Décide. 550 mètres. À 2 T54-55, se déplaçant de droite vers la gauche, vous allez engager le premier à gauche. Tirez le scope, s'il vous plaît. Pointez! Dégagez prêt. Faut stand-by. Tu stand-by, dis-moi. C'est quoi, faut que je te dise? Tantôt, on va te faire du main, il est si bon. Tu vas l'engager à la fois. Stand-by. Ouais, ils vont bien vite. C'est de quoi que ma cote, ok, c'est beau. Stand-by! C'est tactique en Nexi, les gars, je sors de là.